نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, сийлахь волу АллахӀ Дела бохамаш безаш вац и сийлахь волу АллахӀ Дела. Бохамаш бийраш безаш вац и сийлахь волу АллахӀ Дела. Кху латта букъа тӀехь боьхалла яржош, кху латта тӀехь бохамаш беш, зуламаш деш хила болуш болу нах безаш вац сийлахь волу АллахӀ Дела. Цо боху шен беркате долуш долу Къуръан чохь: «والله لا يحب الفساد». Ша бохамаш, боьхалла езаш ма вац ша боху. Кхечу аятангахь: «إن الله لا يحب المفسدين». Баккъала а, шех боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша бохамаш бийраш безаш ма вац ша. Латта букъа тӀехь бохамаш беш хила болуш болнаш безаш ма вац ша боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна кхерам белла-кх латта букъа тӀехь бохамаш бархий, боьхалла яржархий а. «ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها». Латта цӀандинчул тӀаьхьа ширках. Ша беркате Къуръан доссарца, беркате дин доссарца, беркате пайхамар ваийтарца, и дин цӀандинчул тӀаьхьа, латта цӀандинчул тӀаьхьа, эта латта тӀехь бохамаш ма белашний. Эта латта тӀехь бохамаш ма белашний, эта латта тӀехь зуламаш ма делашний, эта латта тӀехь боьхалла ма яржаелашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн билгалдаьккхина, латта тӀехь бохамаш бар, латта тӀехь боьхалла яржар, латта тӀехь зуламаш дар, иза а латта тӀехь питанаш дар, нахана юкъахь а, церан барт бохабарий, и ша дерриге а мунепикъ нехан белхаш уьш хилар. «ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين». Нехан хӀума эша ма елашний, латта тӀехь бохамаш беш ма лелашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху, латта тӀехь бохамаш барий, нехан цӀийнаш Ӏенадарий, нахана зуламаш дарий, ша дерриге а жуьгтийн белхаш уьш хилар. «وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض», оцу жуьгташка а, оцу мунафикъинашка а, цаьрга аьлча, латта тӀехь хӀара бохамаш хӀунда бо аша, хӀара боьхалла яржа хӀунда йо аша, хӀара зуламаш хӀунда даржадо аша, хӀара питанаш хӀунда даржадо аша бохуша, шайга хьааьллачу хенахь, цара ма олу хьуна, аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إنما نحن مصلحون». Тхо-м дац бохамаш беш, тхо-м дац зуламаш деш, тхо-м муххале а пайда беш ма ду, олу цара. «فما من فساد في الأرض وما من نار تشعل على سطح الأرض». Латта букъа тӀехь а цхьа а тӀеман цӀе леташ ма яц хьуна. Нахана юкъахь девнаш хуьлуш ма дац хьуна. Нахана юкъахь бохамаш хуьлуш ма бац хьуна. Царна тӀехь мунафикъинаш а, жуьгтий болуш бен. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта латта букъа тӀехь бохамаш беш а, зуламаш деш а, Делан цӀена лайшна эшамаш беш а, царна тӀехь кураллаш еш хила болуш болчарна дуьнен чохь а, эхарт дӀакхачале а, дуьнен чохь царна бекхам хилар билгалдаьккхина хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله». Баккъала а дуьнен чохь а Делаца къуьйсуш берш, Делаца тӀом беш берш, Делан динна дуьхьал берш, Дала бохуш хила долуш долчу хӀуманна дуьхьал долуш долу хӀумаш даржош, дуьхьал долуш долу хӀумаш лелош хила болуш болнаш бу уьш. Вуьшта-м Делаца хьанна тӀом балур бара? Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан дуьхьал тӀом беш хила болуш болнаш. «ويسعون في الأرض فسادا», латта тӀехь бохамаш барца лелаш хила болуш болнаш. Церан бекхам бу хьуна, боху АллахӀ Дала, «أن يقتلوا», уьш байар, «أو يصلبوا», уьш ирх охкар, «أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف», «أيديهم وأرجلهم من خلاف», я церан когаш, куьйгаш кхетадар, «أو ينفوا من الأرض», я уьш махках бахар бу хьуна церан бекхам. «ذلك», и бекхам, «لهم», царна бу хьуна, «خزي في الدنيا», дуьнен чохь сийсазалла ю царна иштта бекхам барца, «ولهم في الآخرة عذاب عظيم». Амма эхартахь а цхьа ирча доккха Ӏазап хир ду царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдоккху, дуьнен чохь бохамаш беш, боьхалла яржош хила болуш болчарна, дуьнен чохь зуламаш деш хила болуш болчарна, эхартахь а доккха Ӏазап хилар билгалдоккху. ХӀунда аьлча бохамаш барий, питанаш даржадарий, нехан барт бохабар иза ша дерриге а ифсад ю иза, латтахь бохамаш барца лелар ду иза. Оцу юкъадогӀур ду таханлерчу дийнахь, хьай бусалба вежарий, нахана юкъахь фитнаш деш, къамелаш деш, мотт эладита лелош хила болуш болу нах а. Ма ду вайна юкъахь иза. СубхьаналлахӀ, нахана юкъахь питнаш деш, зудчуьнний, майрачуьнний юкъахь тӀехь питнаш деш, зудчуьнга цхьаъ дуьйцуш, стаге цхьаъ дуьйцуш, и доьзал балхош лелаш мел дукха нах бу вайна юкъахь. Оцу бохамаш бан юкъабогӀур бу шуна тахана бозбанчаллаш лелош хила болуш болу нах а. Тахана шен несана хӀумаш леладо олий боьдуш, тахана шен марнанна хӀумаш леладо олий боьдуш, и ша берриге бозбанчаллах тасаделла хила долуш долу хӀума мел лелош хила болуш болу нах и. Со жайна даккхийта воьдий, со хӀун динчу воьдий бохуш. Эцу кеппара и бозбанчаллаш леладо бохуш лелаш хила болуш болу и Делан мостагӀий, АллахӀ Дала сийсаз бойла уьш, АллахӀ Дала гучу бохийла уьш, АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. И бозбанчаллаш лелош хила болуш болу таг хуьлийла, зударий хуьлийла уьш, и шайтӀан вежарий, йижарий, АллахӀ Дала сийсаз бойла уьш. Уггар баккхий бохамаш бечарах бу уьш тахана. Цара даккхий зуламаш деш ду тахана, доьзалш гал цара боху хьуна. И байш шайн дай-наной хьегош берш уьш бу шуна тахана. АллахӀ Дала сийсаз бойла уьш. ХӀунда аьлча и бохамаш бар иза жоьжахатин тӀебоьдуш хила болуш болу некъ болу дела сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا». Нахах цхьаберш хуьлу хьуна боху элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчанега, хьоьга дуьнен чохь шен хазачу дашо, шен хазачу къамело хьоьга тамаш а бойтуш. «ويشهد الله على ما في قلبه», АллахӀ Дела шен даг чохь ийман хилар, АллахӀ Дела теш хӀиттош хьоьга хаза къамелаш до цара. «وهو ألد الخصام», амма шен даг чохь гуттар а воккха мостагӀа ву хьан иза. Иштта нах хуьлу хьуна боху. Тахана мел бу вайна юкъахь уьш, юьхь дуьхьал дӀахӀуьтту хаза къамел деш, дӀа тӀаьхьа даг чохь кийрахь хьо ца везаш, хьо вуур волуш нах хуьлу. Иза ши юьхь хилар ду иза. Къонах ша муха некъа тӀехь валахь цхьа юьхь йолуш хила везаш ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши юьхь йолуш хила болуш болу нах АллахӀан гергахь уггар сийсазий а, АллахӀ Дела уггар Далла ца безаш хила болуш болу нах ши юьхь йолуш болу нах бу бохуш, АллахӀ Дала ши юьхь хиларх Ӏалашдойла вай. АллахӀ Дела теш хӀиттош, гуттар а чӀогӀа, шаьш хьоьга иман диллина ма ду, хьо дукха везаш ма ду, хьо бакъвина ма ду бохуш, шайн къамелаш, хаза къамелаш дарца хьоьга тамаш бойтуш нах хуьлу хьуна боху, амма гуттар а чӀогӀа хьо ца везаш, хьоьца мостагӀалла долуш хуьлу уьш. «وإذا تولى», хьо волчуьра и хаза къамелаш а дина, и мунепикъалла йийцина, хьоьх дӀа ма къаьстинехь, «سعى في الأرض ليفسد في الأرض ويهلك الحرث والنسل», лела хьуна, лаьттахь бохамаш беш лела иза. Лаьттахь бохамаш ма дӀавоьду иза, нехан, нахана зуламаш до цо, нехан даьхнаш эшадо цо а, шен ка даьлларг до цо. «والله لا يحب المفسدين، والله لا يحب الفساد». Бохамаш бар а АллахӀ Дела дезаш ма вац. «وإذا قيل له اتق الله», цуьнга аьлча, АллахӀ Делах кхера, ахь лелош хила долуш долчу хӀуманах, АллахӀ Делах кхера ахь аьлча, «أخذته العزة بالإثم», къадарца куралло лоцу иза. Шега бина хила болуш болу хьехам хьан ца лоцу цо, хӀунда аьлча дог дуьззина куралла цуьнгахь йолу дела. «فحسبه جهنم», цуьнан кхачо еннерг жоьжахате ю-кх, «ولبئس المهاد», ма гӀо ю-кх, ма ирча ю-кх и гӀуна волуш йолу и жоьжахате боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьана замангахь Муса къомах а волуш, цхьа стаг хилла-кх Къарун олуш, дукха болчарна вуьйцуш хезна хир ву иза. АллахӀ Дала дукха даьхни делла хилла цунна. АллахӀ Дала дукха аьттонаш бина хилла цунна. ЧӀогӀа хьал долу стаг хилла иза. ЧӀогӀа хьалхе йолу стаг хилла иза. Шайгахь эцу замангахь долуш долу дин довзуш хилла иза. ХӀетте а шегахь долуш долу даьхни бахьана долуш гуттар а чӀогӀа галваьлла иза. «وكم من الناس في هذا الزمان من يفسد في الأرض بماله مثل قارون». Тахана вай замангахь мел бу, оцу Къарун санна, шен даьхни карадеанчу хенахь зуламаш деш хила болуш болу нах мел бу вайн юкъахь. АллахӀ Дала шен камаьршо а йина, АллахӀ Дала шена даьхни деллачу хенахь, шена таро еллачу хенахь, «زنى», зинаш до цо. «أكل الربا», рибаш юу цо. «تكبر على الخلق», Делан халкъ атта хета цунна. «وعصى الله عز وجل», АллахӀан Ӏеса хуьлу иза, веза-сийлахь хила волуш волчу, «بماله», шен даьхнинца, АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу даьхнинца, АллахӀан Ӏеса волу иза, «في السفر إلى بلاد الكفار», керстанийн махкаш дӀа а воьдий, цигахь кхин галдаьлларг леладарца. فانظروا إلى قارون. Хьовсалаш шуна Къарун, тергам белаш шуна, хьекъал долуш верг, ирс долуш верг ву шуна кхечунах шена хьехам хилларг. АллахӀ Дала шена дуккха а даьхний а делла, юха ша бохамаш барца цуьнан хилла долуш долу зе хьовсалаш шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم». И Къарун вара хьуна, Муса къомах вара иза. Аса шайн нахана ша волчу замангахь зуламаш дира цо, галвелира иза. «بغى عليهم» аьлчи, «أفسد في الأرض», латтахь бохамаш бан волавелира иза. «وتعدى الحدود», Делан дозанаш хедо волавелира иза. Далла дуьхьал велира иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: «وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة». Ша цуьнан дукха даьхни делира хьуна боху, цуьнан даьхни чохь долуш хила йолуш йолу цуьнан сейфаш, цуьнан доккхуш хила долуш долу догӀа дин цхьана тобанна, ворхӀ-бархӀ стаганна бен айба а ца луш, оццула оцу сейфи тӀехь догӀа ворхӀ-бархӀ стага айба дезаш, оццула яккхий шен даьхнаш дӀакъевлина, тӀаккха шен сейфаш йолуш, шен даьхни дӀакъевлина меттигаш йолуш вара иза. «فهذا المال والغنى», и АллахӀ Дала и белла хила болуш болу бахам, и хьал, и даьхни, «دفعه إلى الإفساد في الأرض». И вигира хьуна иза даьхнино тилла вина, галваьккхина, латтахь бохамаш бан вигира иза. Бохамаш бан волавелира иза, адамаш сийсаздан волавелира иза, ша гуттар а чӀогӀа лакхета волавелира иза, галвелира иза. «فنصحه قومه», цуьнан къомах болуш, цуьнан цӀийнах болуш болу нах, Дела вевзаш хила болуш болчу нах, Делах кхоьруш хила болуш болчу нах хьехам бира цунна. «ويا ليته انتصح», олий-м дара хьуна цунна, цара бина хила болуш болу хьехаме ла а доьгӀна, лартӀа веанехьара, делахь хьехаме ла ца дуьйгӀира цо. Цуьнан къомо элира боху: «لا تفرح», АллахӀ Дала хӀара даьхни даларца, хӀокху даьхнин царна хьо тӀех воккха ма вехьара хьо. Ма валахьара хьо гал, ма дахьара ахь зуламаш, ма хьедахьара ахь Делан дозанаш, ма бахьара ахь латтахь бохамаш. «إن الله لا يحب الفرحين». Хьо даьхнин царна тӀех кураллаш еза галбевлла хила болуш болу нах безаш ма вацара и АллахӀ Дела. «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». Цуьлле хӀара бохамаш ца беш, хӀара зуламаш ца деш, оцу АллахӀ Дала хьайна деллачу даьхнех АллахӀ Дела реза хилар лахахьара ахьа. Эхарт лахахьара ахь, хьайн ялсамане лахахьара ахь хӀокху даьхнин царна, аьлла, хьехам бира боху цунна цуьнан къомо. «ولا تنس نصيبك من الدنيا», элира цара цуьнга. ХӀо дуьненах хьайн дуьсун дерг ма дицдахьара ахь аьлла. ХӀай Къарун, «لا تنس», ахь диц ма делахь, «أن ما تأخذه من الدنيا معك», хӀо дуьненах хьан мел тахана мел дукха даьхни хьан хиларх, хӀо дуьненах ахь хьаоьцун дерг, «إلى دار الآخرة», эхарт ахь дӀахьун дерриг, «هو الكفن», иза хьуна тӀаьхьарчун долуш долу марчо бен дац хьуна, «وهو نصيبك من الدنيا», хӀо дуьненах хьуна дуьсун долуш долу дакъа и ду хьуна. «وأحسن كما أحسن الله إليك», АллахӀ Дала хӀара аьтто хьайна барца хьайна дика боху бина хилча, ахьа бе, Делан лайшна дика боху бе, комаьрша хила, зуламаш ма де царна бохуш, «ولا تبغ الفساد في الأرض», латтахь бохамаш беш ма лелахьара хьо бохуш хьехам бира. «إن الله لا يحب المفسدين», латтахь бохамаш бераш безаш вацара сийлахь волу АллахӀ Дела бохуш, хьехам бира цуьнга. «فلم يستجب لنصيحة قومه», шен къомах болуш болчу наха шен доггах бина хила болуш болу хьехам хьа ца ийцира цо. Хьехаме ца веара иза. Хьовсалаш, цуьнан тӀаьхье муха ю тӀаккха? Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллаквира иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала лаьттах вахийтина иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху тӀаккха и Къарун вуьйцуш: «فخسفنا به وبداره الأرض». Ша нахана тӀехь кураллаш еш хила долуш долу шен яккхий гӀаланаш санна, ша а, шен эскар санна АллахӀ Дала хасаф, лаьттах вахийтира иза. «فخسفنا», лаьттах вахийтира ша иза боху. СубхьаналлахӀ, ма боккха боху бу-кх, лаьтта букъа тӀехь ша бохамаш бечу замангахь АллахӀ Дала ша лаьттах вахийтина ца кхоьруш хила волуш волниг. Ма тамашийна, ма чӀогӀа галваьлла ву-кх иза. АллахӀ Делан ницкъ бу-кх тахана, миччу хенахь хьал тоьхна, лаьттах вай дӀадахийта ницкъ болуш ма ву АллахӀ Дела. Я латта дега а дина, хӀокхунах чан йина, хӀокхунна царнах вай дӀаэда йиш йолуш ма ву АллахӀ Дела. Я шен лаам мох баийтина, эцу мехе херхо санна вай кусогаш йина дӀасадайта йиш йолуш ма ву АллахӀ Дела. АллахӀ Делан ницкъ тӀех боккха бу, амма АллахӀ Дела вай зуьйш хиларе терра, АллахӀ Дела зуламхошна хан елларг ву АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала зулам дарх Ӏалаш дойла вай. «فخسفنا به وبداره الأرض». Ша шен хӀусамашца, шен гӀаланашца лаьттах вахийтира иза боху АллахӀ Дала. «فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله». Цул хьалха даккхий эскарш долуш, цул хьалха дуккха хьалха бевлла лелаш, тӀаьхьа бевлла лелаш, цуьнан гӀуллакхаш деш нах болуш, цунна бага ма-даьллинехь хӀуъу дийр долуш нах болуш хила волуш валар, и лаьттах вохуьйтучу хенахь, и хӀаллаквечу хенахь, и сийсазвечу хенахь АллахӀ Дала, Делан Ӏазап цунна тӀедоьссинчу хенахь, цуьнан орца вала цхьа а вацара хьуна, и кӀелхьарваккха цхьа а вацара хьуна. «وما كان من المنتصرين». Цо мел чӀогӀа мах беттарх а, цхьамма гӀо ца дира цунна, цхьамма гӀо динчарах ца хилира иза боху. Цундела ахь мел чӀогӀа зулам дарх, хьо мел чӀогӀа ницкъ болуш хиларх, нагахь санна хьо зулам деш хьо валахь, латта тӀехь бохамаш беш хьо валахь, бусалбачу нахана юкъахь фитнаш даржош хьо валахь, бусалбачу нахана юкъахь Дела реза воцурш, уьш даржош, уьш магош, уьш хаздеш хьо валахь, валлахӀи, АллахӀ Дала я лаьттах вохуьйтур ма ву хьуна хьо, я цхьанхьа тоьхна чӀаппийр ма ву хьуна хьо, муьлххачу агӀор АллахӀ Дала лаца а лоцур ма ву хьуна. АллахӀ Дала ша зуьйна хан чекх ма яьллинехь, зуламхой даиманна а сийсазбар ца лакбина, АллахӀ Дала зуламхой шех Ӏалашдойла вай. АллахӀ Дала бусалбачу нахана юкъахь фитнаш даржадарх а, бусалбачу нахана и бусалба нах АллахӀах гена бохуш долу къинош, наркотикаш, бозбанчаллаш, кхидолуш долу а боьхамаш яржадарх АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. ВаллахӀи, тахана хӀокху Къаруно ца динчул даккхий зуламаш дина нах ма бу вайна юкъахь. Наркотик яржочул а дукха зулам деш мила хир ву? ХӀокху Къарунел хьалха ма ваьлла и наркотикаш яржориг. ХӀунда аьлча хӀокхо-м шен баьхненца цхьана тобанна динехь, и наркотикаш яржош волчо, и къаркъа даржош, и къаркъа дугуш хила волчо, дин къам хӀаллакдеш ду цо. Дин тӀаьхье хӀаллакъеш ю цо, даккхий зуламаш деш ду цо, аса Къарунелла боьха хӀума ю иза. И къаркъа духкуш ерриге, и наркотикаш юхкуш ерриге. Аса кеппара бозбанчаллаш лелаяр. Аса кеппара нахана юкъахь фитнаш даржадар, нахана юкъахь мотт эладитанаш лелош, нехан барт бохабар, нахана тӀаьхьаш лера, иза хӀо юкъа догӀуш ду шуна, АллахӀан безачарах иза ван а вац хьуна, ялсаманеш некъ беш вац хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мотт эладита леладарх Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀийбат дарх дукха догӀийла вай, хӀай бусалба вежарий. АллахӀ Дала кхетам лойла вайна, кхано тӀехь хилале хьалха оцу гӀийбатах юхадовла а, цунах АллахӀ Дала товфикъ лойла вайна, цунах юхадовла а, тоба да а. ХӀунда аьлча АллахӀан гергахь сийсаз боху и болу дела. АллахӀ гуттар реза воцу хӀума и долу дела. ХӀунда аьлча массо а къа хьоьга дӀадоладойтуш дерг ду иза. Массо а кхидолу ахь гӀийбат дан ма волавеллинехь, буьхтан ахь до хьуна, мотт эладитий ахь леладо хьуна. ГӀийбат деш хила волуш волу стаге цхьа а агӀо бац шуна мотт эладита ца лелийча, мотт эладита ца лелийча гӀийбат далуш дац. ХӀунда аьлча хӀокхуьнан къамел догахь дан деза со, доцчун къамел догахь дан деза со, элира бахар дийца деза со. И ца дийцича-м гӀийбат ма ца хуьлу цунах. Ткъа и дийцича, оцу юкъе мотт эладита догӀу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мотт эладита лелош верг ялсаманечу гӀур вац аьлла хилча, вай хӀун дан дохку те, хӀара метта вай дола ца дахь? Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхьанца жоьжахатен чу къуьйсур ма ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала товфикъ лойла вайна. ШолгӀа масал хьадала до вай. ФирӀавн. Цхьана заманахь хилла волуш волу и ФирӀавн, лаьттахь бохамаш бира цо, шегахь ницкъ хиларе терра, шегахь доккха эскар хиларе терра, шегахь гуттар хьал хиларе терра, куралло йира цо, и тӀех галвелира хьуна, ша Дела ву моьттинера цунна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Цо элира боху шен къоме, шу тӀех галваларца: «ما علمت لكم من إله غيري», ша воцург кхин Дела ма ца вевза ша шуна аьлла. Ша воцург кхин Дела ву аьлла, шена хууш, ша воцург кхин Дела ма вац шу аьлла хилла цо. Шен къоме оццул галваьлла хилла иза. Иштта ма ца хилла иза дуьххьара. Даьхнино галваьккхина иза. И даьхнино фитне вожийна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала товфикъ лойла вайна. И даьхни нийса агӀо хьовзадан. И даьхни доккха ниӀмат ду иза. Ахь цуьнца пайда эцахь, ахь бусалбачу нахана гӀо дахь, хьо комаьрша хилахь, сагӀанаш ахь дахахь, закаташ ахь лахь, хьо ялсамане йоккхур йолуш ву хьуна, амма хьо жимма галваьллачул тӀаьхьа чӀогӀа хӀаллаквеш доккха фитна и ду иза. Цо аьлла хилла шен къоме: «Ша ву-кх шу Дела, ша воцург, шена ца хаьа шу кхин Дела мила ву». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха ФирӀавн вуьйцуш: «إن فرعون علا في الأرض», ФирӀавн лаьттахь бохамаш беш хилира иза. «لقد أفسد في الأرض بقوته وسلطانه». Шегахь долчу паччахьаллиций а, шегахь болуш болу ницкъций а лаьттахь бохамаш бан волавелира иза, зуламаш дан волавелира иза. И тӀех ваьллачу хенахь, цуьнан бекхам хӀун хилира те? Сийлахь волчу АллахӀ Дала сийсазвира иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллаквира иза. Къуръан чохь боху: «وجاوزنا ببني إسرائيل البحر». Шен пайхамар а, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу бани Исраилаш а, оцу хӀордах дехьа бехира ша. «فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا». حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت. Юха цунна тӀаьхьа ФирӀавна, цуьнан эскарш тӀаьхьадевлла хилла, уьш дӀабоьлхуш буй хи, уьш хӀаллакба, уьш совцба. Делахь АллахӀ Дала уьш оцу хӀорда юккъе бевллачу хенахь, шен пайхамарна АллахӀ Дала бекъна хилла иза. Оцу юккъе бевллачу хенахь, уьш дехьа а бевлла, оцу юккъе ма бевллинехь, шен эскарца АллахӀ Дала и хи тӀе а дахийтина, хи чу вахийтина иза. Ша хи чу воьдучу хенахь, ша хӀаллакьхуьлий хиъчу хенахь, ша Дела ву бохуш хилла волуш ву ФирӀавна, ша Дела воций хиъна цунна, ша Дела воций хууш хилла хир ду цунна. Делахь цо цигахь аьлла-кх, иман диллина цо. آمنت аьлла цо, ас ийман ма дуьллу, أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. ХӀокху бану Исраилаш иман диллина хилла волуш волу, ша цхьаъ хилла волуш волу АллахӀ Делан иман ма дуьллу ша. И ша цхьаъ волуш волу АллахӀ Делан иман дуьллу ша аьлла, وأنا من المسلمين аьлла хилла-кх цо, хьовсийша. Ша тахана бусулба ву-кх, ша хӀинца бусулба ву, ша хӀокхара диллина долуш долу иман тӀедиллина ша Дела цхьаъ ву ша аьлла-кх цо. Ша хӀаллаквечу хенахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. ХӀинца хьо хӀаллакьхуьлуш даьлча, хьо хӀаллаквеш даьлча Ӏиман дуьллуш ву хьо, хӀокхул хьалха зуламаш деш ма вара хьо, латта тӀехь бохамаш беш ма вара хьо, элира АллахӀ Дала цуьнга. فاليوم, АллахӀ Дала хӀаллаквина-кх иза тӀаккха. Къобал ца дина АллахӀ Дала цуьнга, хӀунда аьлча хьо лечу замангахь ахь дина хилла долуш долу тоба тӀехь АллахӀ Дала къобал деш доцу дела. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. ХӀинца ша хьан дакъа ойбур ду хьуна, хин тӀехула доккхур ду ша, хьо Дела ву бохуш, хьох Ӏехабелла хилла болуш болчу нахана хьо адам дуй хаийтархьама, хьо елла чалх хьан чалх хьагойтур ю ша АллахӀ Дала. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Баккъала а, дукхах болуш болу нах шен аяташха кхеташ ма бац, сийлахьчу АллахӀ Дала боху. ГӀопал хилла бу уьш. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа и Дела ву бохуш хилла болуш болчу нахана, и Дела воций, уьш санна цхьа миска лай вуй и хаийтархьама, уьш санна адам дуй и хаийтархьама, АллахӀ Дала цуьнан дакъа хьала а айбина, оцу хин тӀехула гайтина хилла-кх иза. Цуьнан къоманна, и Дела воций хаийтархьама. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха хи чу вахийтина къайлаваьккхина бохуш дуьйцу иза, вай замангахь юха хьакарийна бохуш, цхьа музей чу хьагойтуш ву-кх иза, АллахӀана сужуде вахана а волуш, хьагойтуш ву-кх иза, мур ваьлла, иштта тӀе а вахана лаьтташ. ТӀе а вахана, тӀе а тхьаб лаьтташ. Цундела, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала нагахь санна вай зуламаш дахь, нагахь санна вай бохамаш бахь, и бохамаш латта тӀехь Ӏеса хӀумаш леладарций, Дела реза воцу хӀумаш леладарций, дӀалелахь, АллахӀ Дела вайна реза хила волуш вац. И ФирӀавн вийцинчул тӀаьхьа, и Къарун вийцинчул тӀаьхьа, оцу Къасас суратехь АллахӀ Дала тӀаьххьара боху: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. И эхарт кетта, и ялсамане ша хьанна кечйина ю боху АллахӀ Дала? Ша лаьттахь вехачу замангахь тӀех лакхе ца лоьхуш, нахана зуламаш дарций, лакхе ца лоьхуш хилла болчарна кечйина ма ю ша иза. Лаьттахь ша волчу замангахь нахана юкъахь бохамаш баржош, нахана юкъахь фитнаш даржош, нахана зуламаш деш лелла хилла волчарна, царна кечйина ма яц ша иза, бохамаш бечарна кечйина а ма яц ша иза. والعاقبة للمتقين. Ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье, баккъала ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье, дуьнен чохь шех кхера хила болчарна ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀо тавфикъ лойла вайна меттаца а, куьйгаца а, адамашна зулам дархий а, вайгахь долуш долчу хьолах куралло йина, ша лакхара хетта кхиниг шен лахара хетархий а. Бакъдолу сийлахь волу АллахӀ Дела дукха безаш вац бохамаш бераш, лаьттахь бохамаш баржош берш, нахана юкъахь зуламаш деш, нахана юкъахь фитнаш деш, нехан барташ бохош хила болуш болу нах, АллахӀ Дела уьш безаш вац, АллахӀ Дела мостагӀий бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элча везар лойла вайна. Шен дин дезар, шен дин леладар лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.